akeyir zot, enn landrwa ki zot kone, hein, parski pa premie fwa, nou deza ouver, se le headquarters du MDM, la ou zot, me selman sa plas kot nou ete dan batiman la, se la premie fwa. Permet mwa dir zot, parski nou transparan, terib. Nou ena lintansion sa landrwa la, fer enn batiman a etaz, hein. Li ena plizier etaz, me selman li pou pran so letan. E an atandan ki li vinn enn realite, avan nou demolir pou konstrir, e nou pou servi sa bout la pou lezaktivite du MDM. Deza nou par deryer, nou ena enn zoli ti kad, kot nou zwenn noumem, nou fer nou bann biro politik, et cetera. Donk, mo tenir a akeyir zot dan sa, pou la premie fwa isi. Mo espere la prosenn fwa kan nou vini, nou pa pena vantilater, nou vinn met nou aircon, pou donn zot inpe trankilite despri e de konfor. Bon, li bon nou koumans enn tipe avek enn sourir, mem si li artifisialize, pou le bezwin de seki pe pase dan lepei. Mo pou koz ar zot dabor lor sertin pwin daktialite, kouma ti ena dan mo invitasion. E deziem, lor eleksion, parski eleksion parsiel, parski samdi, kouma zot kone, nomination. Permet mwa dir zot enn kout avan mo al pli lwin, kan mo pou vinn lor eleksion parsiel an deziem parti. Se inpe domaz parski samdi, mo krwar, nou res dir mem, nou res ouver lespri gouvernman, me zot pa ekoute. Lamem la, nou realize ki ladat, pa kone si pa inn fer expre, mo krwar li mal swazi. Parski samdi, se Ganga Snan, enn gran fet pou bann Indi a Moris. Hein? Zot kone, mem bann zournalis ki pa dan lakominote indi, zot konn sa fet la. Enn fet ki fer du matin ziska for tar dan lapremidi. E sa mem zour zot trouve pou zot met nomination day. Premie nomine, mo espere pa'nn fer expre, mo espere enn pir koinsidans, ki fwa nou pou al aprann sa zordi, parski mo pa'nn tann personn koz sa. Me sesi etan, samdi se nomination day, gran zour Ganga Snan. Taler nou pou vinn enn tipe lor eleksion parsiel dan nimero 18. Antan ki enn parti nouvo, mo bizin signal zot, enn parti nouvo ki deza partisip dan tou bann zout elektoral ki finn ena depi ki nou ne. Eleksion zeneral dernie an 2014, eleksion minisipal ki ti fer kelke tan apre, nou partisipe. Donk, nou ena, li atir latansion, donk, le serye ki nou reprezant. Bon, les mwa koz enn tigit dabor lor kelke pwin daktialite pou al vit, apre, avan nou vinn lor eleksion la limem. Premierman, bann cleaners, problem de cleaners. Bon, nou, o MTM, nou ere d'enn denouman, bizin dir, relativman bon e ere pou bann dimoun ki ti met zot lavi an danze, expoz zot lavi pou enn koz ki zot pe oule defann. E erezman ki finn ena enn denouman relativman ere, mo dir bien relativman, parski le problem n'est pas réglé ankor a ler kot nou pe koze la. E sa sitiasion politik ki nou pe viv depi 2014, nou dir fer bien atansion, parski enn pake kiksoz, nou pa trouv gagn bann, pa swiv bann traze ki nou determine, epi parfwa, nou et mene par enn non-serye. Mo pa pe dir zis gouvernman, me la sitiasion est telle. Lopozision osi ena problem la. Donk, inn anons enn debi de solision, finn met an plas enn komite ki apel Komite Manraj pou revwar le problem e pou trouv la solision definitiv. Bon, permet mwa dir ki zot kone, apartir di moman kot mo'nn fer enn sorti lor terin mwa, konsernan bann cleaners, pou bann kiksoz ki mo metrize, pou bann done ki inn pas devan mwa, dan lekel mo ti mem inplike, mo'nn fer enn sorti piblik lor kelke zour apre ki debi lagrev inn koumanse, E mo trouve ki gouvernman finn bizin al get so bann papie, parski mo'nn soulev sertin pwin ki pa ti kapav, kouma dir, pa reazir. E apartir de la, nou trouve ki gouvernman finn bizin trouv larezon devan li. E kan li trouv larezon, be nou kontan ki li'nn fer seki bizin fer, li'nn met an plas, anfin, enn debi de solision, li'nn met an plas enn komite pou revwar sa. Me selman, sa komite la, li pou, dapre so bann terms of reference ki nou finn tande, li pou get boukou de soz la. Or, le problem imedia, se enn problem de 330 cleaners ki ankor pa finn trouv enn solision definitiv. Zot pa kone ankor sa 330 cleaners la. Ki pou ariv zot la? Zot ena enn lespwar. Zot ena enn trankilite despri parski inn tann dir ki pe rezoud zot problem. Me pa ankor rezoud. Alor, mwa, mo pe dir, mo pou al depoze dan komite Manraj. Parski mo sir, mwa, ki bann dimoun ki, bann teknisien, o teknisien, ki dan Minister Finans, dan lekel mo finn travay momem pandan 4 an, mo ti minis Finans, ena enn pake teknisien, ankor la mem, hein. Epi, bann teknisien de ledikasion. Bon, zot kone, bann o teknisien de ledikasion, se limem ki ankor la. Mo regrete ki sa problem la inn bizin dire koumsa. Kouma inn, finalman, apre enpe letan, inn dir, "Wi, bon, dakor, nou met enn komite Manraj," inn fini dir ki pa pou ena enn interipsion dan zot travay, sa bann dimoun la, ki nou pou pran zot full time, selman pe rod lavwa de sorti la, ofisielman, kouma pou fer sa. Sa ki pe rode la. Me inn fini anonse ki sa bann dimoun, 330 dimoun, ki bann cleaners, ki travay pou 1500 roupi par mwa, anplwaye par bann kontrakter ki gagn tender, ki vinn benefisie, kouma zot win tenders pou netwayaz lekol, lakour lekol, sa bann dimoun la, aster inn promet zot ki pa kas latet, zot pou travay permanan, lor 8 er tan, e zot pou gagn enn lapey ki, selon seki nou konpran, pou dan le 8500 roupi. Se sa inn dir zot la. Me ler kot nou pe koze, zot pa pe gagn, lafin di mwa, zot pa pe gagn 8500 roupi la, an oktob la. Pou atann la, komite pe sieze la. Aster, ena pou resevwar, inn donn enn dat di 15 novam, sa osi mo bizin anonse, dir. E nou pena rezon met sa an dout. Savedir ziska le 15 novam, bizin fini final. Me mwa, mo pe dir, e mo pe al pli lwin ki bann sindikalis, me bizin konpran, parski mo pa enn demagog. Zame mo fer demagozi. Kot enn zot konfrer, samdi, mo'nn anonse ki mo pa trouve kifer parmi sa 330 dimoun la, tou bann ki ena mwins ki 48 an pa bizin et anplwaye direkteman par le minister de Ledikasion atraver bann prosedir abitiel realize par le minister di Travay. Sa bann dimoun la, zot pa pe travay dan lekol la? La, pou 1500 roupi, zot pa pe netway lekol? Be, si zot pa travay, be, ena 330 dimoun so plas ki vakan la. Li telman sinp, mo pa kone kifer kre problem kot pa existe. Sa 330 dimoun la pa pe travay dan ledikasion la? Me si, dizon, ou pa regle zot problem, zot pa la, be ou pa bizin rod 330 lot dimoun pou ranplas zot. Me kan ou pran dimoun pou travay dan ledikasion, li pas par Minister Travay, ou dir ou bizin 330 cleaners. E apre ou dir, si ena bann dimoun ki ena mwins ki 48 an, ki finn deza dan le travay, finn ena lexperyans, inn fer sa travay la pandan kelke tan, zot pou gagn priyorite. Me tou sa 30 la rantre direkteman la. Mo pa konpran kot problem la ete. Mwa, mo ti minis Travay osi, pa bliye. Donk, li osi sinp ke sa. Kifer inn bizin met sa ansam avek tou bann lezot travay lor kontra, met komite manwaz, atann. Mwa, mo'nn dir ek sa bann dimoun la, bon, gouvernman inn fer enn kiksoz, mo espere ki sa 330 la pou gagn enn travay la. Me selman, gouvernman pa pe rod met zot dan gouvernman. Gouvernman pe dir, anou al gete ki sistem ena, se pa enn propozision finn fer par plizier dimoun, Laridon inn propoz enn kooperativ, lot inn propoz, se pa enn, pran zot direkteman lor kontra par gouvernman. Mwa, mo'nn dir sa. Nou'nn deza inn fer sa. Minister Ledikasion kapav pran lor kontra. Dayer, mo'nn dir zot, pou bann dimoun ki ena enn age limit ki pe demark de group la, dan sa 330 la, zot fek tann mwa la. Mo'nn dir bann ki pou rant pou gouvernman, nou pa pou kre bann zafer ilegal. Be, li pou ilegal pou anplway enn dimoun plis ki 48 an dan gouvernman. Parski le age limit se 48. An pasan, les mo dir zot enn trik. Letan mo ti vinn minis travay, se ti an 2006. Age limit, ou kone ki ti ete? 35 an. Azordi, age limit 48 an. E mwa, mo ti ankor minis travay, mo ti amenn sa a 45 an. Epi li finn vinn 48 an apre ki mo'nn kit minister travay. Dakor? Parski laz de la retret finn sorti 60, vinn 65 an. Me nou, nou ti deza fini koumans bouze, kifer? Parski enn pake dimoun rat zot sans. Ou kone letan nou fer kanpagn, ou tann sa, nou alekout. Letan nou fer kanpagn, dimoun dir, "O dokter, nou stamp card, stamp card, 20 an, 25 an." Me li'nn koumanse laz 22, 23 an, li'nn fini ariv 40, 45 an, li pe stamp card, me li pa gagn lokazion zame et anplwaye kouma bann lezot kamarad rant dan gouvernman. Li pa kapav. Parski so laz limit ti 35. Lerla nou ti dir non. Nou ti amenn sa lor 40, apre nou'nn amenn sa lor 45 an, mo ti ankor minis travay, epi kan mo'nn ale, mo krwar se Shakeel Mohamed ki ti la, inn amenn sa lor 48. Parski laz de retret osi, kouma mo pe dir zot, inn bouze. Me li lozik, li lot la osi inn bouze. Donk, li pou ilegal pou met lao 48 an. Mo pa kapav dir aster pou dir kouma, me savedir bann dimoun ki dan sa group de 330, ki ena plis ki 48 an, me ki pou arive? Konpran la? E nou pa kre problem pou zot, nou, nou pa kre problem pou zot. Seki nou dir, nou dir, pou sa bann dimoun lao 48 an la, ou ena sa lot laspe ki sa komite manwaz la sipoze vinn fer propozision. E dan limedia, ou pa kapav les sa bann dimoun la san travay, me kapav pran zot sou de fason. Enn, ou pran direkteman sou kontra avek gouvernman, savedir Minister Ledikasion, direk, li gagn drwa pran. Li pran bann dimoun lor kontra. Kontra, gouvernman pe donn kontra. Li pa pou met 1500 roupi par mwa dan enn kontra. Li bizin met seki bann dimoun la merite dapre NRB minimum, dapre seki gouvernman dir. Donk, li pou vinn so 8500. E sa bann dimoun la, zot pou travay donk de gramatin ziska tanto pou 8500 roupi, avek lezot kondision travay, piski ou pou fer enn kontra ek gouvernman. Kondision travay pou respekte. Selman zis akoz zot pena 48 an, zot pa pou kapav rant kouma enn travayer permanan di minister, zot pou rant enn travayer lor kontra. Bon, ena lezot fason osi, kapav fer kooperativ, kapav fer enn konpagni gouvernmantal pou fer netwayaz bann lekol, e ladan ou regroup tou bann dimoun ki ou pa kapav kaze pou bann lezot rezon de kondision pa respekte. Vwala seki nou dir. Donk, nou pa trouve kifer bizin tergiverse ankor. E nou espere, be, kan komite ale, mo pou poz kestion, avan mo pou ouver lizie laba, hein. E mo pa trouve kifer sa bann dimoun la pa kapav anbose. Mintnan, deza dan mo lepok, nou ti fini met nwar lor blan tou seki mo pe dir. Sete an 2014, deziem semest, savedir petet out 2014, zilye, out 2014. Kan Jane Ragoo avek Reaz Chuttoo, akonpagne de kelke cleaners, ti vinn dan mo biro pou vinn fer lepwin, parski problem la, mo pa ti okouran momem dan le detay. Letan mo'nn konpran sa problem la, nou'nn fini tom dakor kouma pou azir. Hein? E mo pa konn si Radio Plus la, me mo bizin dir ki mo pe rektifie enn prezantasion, seki dir, Dokter Bunwaree, ou ti fer enn propozision, me se pa enn propozision. Sete enn rezolision di problem. Ena enn sanzman la. Nou'nn rezoud problem la. E problem inn rezoli, donk, o mwa doktob 2014. E mo ti dir, premierman, Minister Ledikasion aret tou bann kontra, parski zot ti pe ariv a expirasion. Mo'nn dir, enn kontra, si ou pou aret li avan ler, ou al pey konpansasion. Me mo pa ti oule pey konpansasion. Pa pou fer gouvernman fer depans initil. Me kouma kontra la pe fini, cancel. Aret pran cleaners lor kontra. Mo espere pa pou ena sa ankor. Dezieman, bann cleaners ki pou anplwaye, bizin anplwaye direkteman par le Minister de Ledikasion, swa atraver Minister Travay, kouma mo'nn explik zot pou bann ki ena 48 an mwins, swa par enn sistem de konpagni oubien kontra direk pou bann ki ena plis ki 48 an. E la, li vinn lalwa di pei, la contract law, lalwa di kontra ki pou prevalwar. Epi kontra, ou ena lalwa travay osi, toulede al ansam pou sa bann dimoun. E konbien letan zot ena? Ou konn apepre sa bann dimoun ki ena lao 48 an, al gete, fer enn statistik. Ena 52 an, ena 55 an. Li pa pou travay long letan, petet enn maximum de 10, 12 an. E apre, zot terminn zot karyer, zot. Donk, problem la bizin rezoud, pa kapav les zot kot lavi koumsa. Vwala seki mo ti anvi dir zot pou bann cleaners. E nou pou get enn kout la, sipa gouvernman pou tenir parol. De tout fason, si li pa tenir parol, be, li a kone ki li pou sibir dan lapopilasion. Parski sa bann cleaners la, la zot ankor lor enn baz, ler kot nou pe koze, zot pa ankor ariv lor baz 8500, hein, mo konpran zot la. E permet mwa fini lor la pou dir ki, mo ti dir Minister Ledikasion bizin anplway sa bann dimoun la. Kone zot ti pe travay 1 er tan gramatin, 1 er tan dan lapremidi. Me ant sa 1 er tan gramatin, 7 er a 8 er. Se lekol ouver, bann la bizin fini clean. 1 er tan. Epi tanto, kouma lekol ferme, 3 er, lerla travay ziska 4 er. Me ant sa 8 er dimatin ek 3 er de lapremidi, bann la, ena res lwin, hein. Al gete. Dayer, ena telman lwin, mo'nn lev enn lot pwin ankor, permet mwa dir li enn kout an pasan, letan nou dir 8500 roupi. Gouvernman pa'nn presize, transpor bizin an plis de sa. Pa dir bann la pey zot transpor kouma mo tann pe arive la. Parski ena dimoun res lwin. Lozikman, li ti pou bon anplway bann dimoun otour lekol. Letan ou pran, met enn kriter sa osi, enn distans depi kot lekol. Me la, transpor pa kone sa. Bon, me antouka, sa bann dimoun la, ant 8 er e 4 er, e 3 er, zot la, zot res dan lakour lekol. Letan zot fini 8 er, zot pe atann kan 4, 3 er pou vini pou zot renetwaye. E dan lapratik morisien, al get partou, hein, mo ena enn mo prop zanfan ki ti prezidan enn PTA. La, li ankor manm PTA la, dan sa enn star school, li demann tou bann informasion. Sa bann dimoun ki pe atann la, zot pa res san travaye, zot. Zot res san pey ant 8 er e 3 er. Me zot pa res san travaye. Zot kouma bann bon Morisien ki pe rann servis in between. La ki mo dir, Minister Ledikasion ena enn par de responsabilite enorm, parski li toler sa eta de soz la. Finn explwat sa bann travayer la. Lakoz ou'nn explwat zot, ki ou bizin rann zot zot fitir azordi e fer seki mo pe dir ou bizin fer e kapav fer. Lalwa permet. Mo ti minis, mo kone, mo'nn sign sa dan kaye la. Anfin, manier koze signe. Me bann, mo le dir, seki nou deside la, ti minuted sa. Ena enn minit ki pran sa. Bann gran teknisien, zot mem la mem. Zot mem ankor la. Donk, li inakseptab ki Minister Ledikasion finn toler sa sitiasion la, inn permet explwatasion sa bann dimoun la. Me selman bann personn pa finn al konplinn, pov dimoun, zot pe travay koumsa. Dousman, dousman, kone ki'nn arive, letan zot rann servis ant 8 er ek 3 er. Bann PTA mem, ki zot osi ti dan lilegalite pou enn pe letan, me finalman, inn rezoud zot problem. Donk sa, mwa ki'nn rezoud, e enn parti ki'nn reste, gouvernman la inn kontigne dan mem direksion. Savedir bann cleaners ki ti pe travay anba PTA, zot nepli ena problem, zot pe gagn sipoze 8500 roupi, transpor pa kone pa kisannla pou peye, me selman zot problem inn regle. Me sa bann dimoun la, bann lezot cleaners travayan avek le kontrakter, se de sa ki savedir. Donk, mo espere zot bien konpran. Ki, kan zot gagn tender, zot pran bann cleaners, zot met dan lekol. Me zot travay, zot anplwayer, kisannla? Zot anplwayer pa Minister Ledikasion ofisielman. Zot anplwayer sa patron kontra la. Me sa bann dimoun la, zot finn et itilize, e dan lazourne, ena bann PTA mem dir, sa bann dimoun la pe rann servis, zot pa ti bizin al netway lekol 10 er, 11 er, ti ena bann zanfan inn vomi, et cetera, inn bizin al travay, inn servi zot, samem apel lexplwatasion la. Me pa, PTA la dir, donn zot enn ti kas. Alor, finalman, dousman, dousman, zot 1500 roupi lot kote, avek zot, dan zot kontra kontraktiel, epi kanmem 800, 700, 600, sa osi tou le mwa san sanze. PTA par bonte de ker, li pa kapav les zot rann servis, inn donn zot enn ti kas. Me tou sa bizin arete la. Me mo pa kone si gouvernman pe konpran ki issue la ete. Bizin viv problem la pou vre. Donk, Minister Ledikasion, donk gouvernman, ena enn par de responsabilite. Aster pa vinn dir mwa, me Dokter Bernard, ou ti laba, e ki fer ou pa'nn fer li. Parski mo pe dir ou, mo'nn fer. Tou sa inn marke laba. Selman eleksion inn vinn zis oktob 2014 ek novam, finn al dan eleksion. Anplis, finn ena problem, ou kone, bann zafer ti pe dele, bann zafer ki inn tann apre eleksion, bann avan mem. Kone mo'nn kit li, mo'nn ale. Parski ti bizin ena bann problem pe dele. Dakor? Vwala seki mo ti ena pou dir pou cleaners. Pou rezime, apar ki mo'nn dir Minister Ledikasion ena enn responsabilite, mo pe dir ki mo pa trouve kifer sa ti bizin apel zot, fini regle problem la dan de trwa zour sa. Dir tou seki ena mwins ki 48 an, pena problem, pas par Minister Travay, Minister Travay met enn kondision ki fodre zot finn ena lexperyans, me zot tou ena lexperyans netwaye la. Be korek. Parski tou bann ki pou vini, ki kapav konteste, ena dimoun kapav konteste, ou kone sa. Li dir, be kifer, pou travay gouvernman sa, kifer mwa non. Ouver pou tou, Leta ouver pou tou. Ou'nn deza netwaye twalet ou? Non. Me bann la inn netwaye 10, 12 an, pe pran bann dimoun ki ena lexperyans, donk fini out. Donk li osi sinp ki sa. Alor gouvernman bizin anplway zot, e bann ki ena plis ki 48 an, gouvernman bizin pran zot, swa lor kontra direk, swa atraver bann metod, ek enn konpagni dibout pou fer netwayaz, oubien ou fer enn kooperativ, mo pa mind mwa. Selman kooperativ la, li riske pran so letan, sa. Enn konpagni, ou fer li toutswit, dan lespas 24 er, ou fer enn konpagni. Apre, lerla, ou bizin enn konpagni gouvernmantal, li pou ena so transparans, li pou ena respe de lalwa, e an se ki konsern saler, an se ki konsern kondision danplwa. Deziem soz ki mo ti anvi dir zot, e mo, avek boukou, boukou demosion, apel li koumsa, me osi boukou de fierte, ki mo pe soulign enn kiksoz ki zot inn tande dan lasemenn ki pase la, se ke pou la premie fwa dan nou pei, a lexamen, apel li lexamen siziem, parski li'nn sanz nom aster. Li ti CPE, li vinn PSAC. Dakor? Bon, nou pa komant lor la. Sa osi, mo mem ti fer, me mo pa ti apel li PSAC, mwa. Dakor? Madam la inn sanz enn zafer ladan ki nou pa dakor. Manier inn sanze, parski li amenn konpetision a outrans. La, pou trouv li la, letan rezilta sorti. Me bliye sa laspe la. Me mo pe oule dir ki a lexamen PSAC, parski inn apel li PSAC, inn apel li PSAC, PSAC. A lokazion sa lexamen sa lane la, 2017, pou la premie fwa, bann zanfan ki inn swazir opsionelman pou pran le kreol kom enn langaz, finn pas lexamen siziem, ofisielman, PSAC. Parey kouma ena zanfan konpoz hindi, ena konpoz ourdou, ena konpoz tou bann lang oryantal, ena konpoz arab, ena konpoz sinwa, ki enn lang aziatik osi. Parey koumsa, bann zanfan inn gagn laposibilite pou konpoz kreol apre 6 an. Mwa ki ti met sa dan le sistem 6 an. E lakoz sa ki mo dir zot, mo extra fier. Personn pa'nn kapav fer sa avan. E le MTM, kouma zot kone, inn prekoniz, nou dakor nou, pou ki le kreol itilize osi o parlman. Nou parmi bann premie parti politik ki finn pran pozision lor la. Mo'nn tann enn de apre, hein, inn dir. Me nou bann premie parti. Selman, kan bann kamarad zournalis fer mansion de seki mo pe dir, azoute osi ki Dokter Bunwaree inn dir ki bizin ena bann sanksion extrememan sever, alan ziska perdi ou plas dan parlman, si ou servi bann langaz abizif ki nou kone dan nou lang kreol. Fodre pa ki li vinn enn fasilite pou ki dimoun badine kouma ou trouve ki pe arive la. Alor, mo bien kontan ki sa bann zanfan la, ena plis ki 3000. E ti ena 3000 ti rantre 6 an de la. Letan nou ti dir kisannla pou fer kreol, langaz kreol. Ti ena 3000, me sa 3000 la, nou fer first, second, trwaziem, katriem, sinkiem, e inn fer siziem, kan inn fer siziem, zot inn konpoz PSS. Li pou ena mem weightage. Mo espere personn pa'nn sanz sa lao la, dan minister. Li sipoze, pa kouma mwa mo ti fer, li sipoze ena mem weightage ki tou lezot lang oryantal, arab e mandarin. Setadir Hindi, Urdu, Marathi, Telugu, Tamil, e lang arabik, plis mandarin, tou sa bann langaz la, e le kreol, at par. Li bizin koumsa. Mintnan, nou al enn tigit pli lwin, parski zot interese, zot ena tou rezon, hein. Ki pou fer ar sa bann zanfan la, letan ariv dan Form 1, anfin, aster nou apel li setiem. Zot pou ena setiem, witiem, neviem, 10em, 11em. Dakor? Ki pou fer seki inn fer lang kreol? Parski normalman, pou ki sa ariv la, savedir mo ti fer travay la bien avan kan mo ti koumanse. Pa ti ena profeser pou montre kreol, lalang. Li pa ti fasil, pa ti ena program dan lekol. Nou'nn fer tou, program first, be inn bizin prevwar program segonn la, inn bizin fer program trwaziem osi, atan, pou ki tou inn resi al dapre seki nou ti etablir, e letan ariv dan siziem, inn fer lexamen siziem. Dakor? Me mwa, mo'nn ale depi 3 an, pa dir mwa ki responsab la. E kan inn ariv dan Form 1, eski sa bann zanfan pou kapav kontigne oubien pa'nn fer nanye? Dapre mwa, pa'nn fer nanye, zot pa pou kapav kontigne. Dapre mwa. Parski pou etidie lalang kreol dan setiem, witiem, neviem. Apel Form 1, parski souvan pou abitie ek setiem, witiem. An Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5. Me ena so travay, sa, pa ki so bizin pare laba. MES bizin pou zafer lexamen, MIE bizin pou formasion bann profeser, me nou fer formasion profeser. Mo trouve parfwa ena bann advertisement, pe demann bann dimoun pou vinn join team, savedir pou vinn travay profeser pou ansegn lalang kreol dan le primer, dan segonder, pa kone ki. Or, fode sa bann zafer la kontigne, lerla ki literatir kreol la pou ena tou so valer dan kelke zane a venir. Lerla ki ou pou trouv bann kiksoz, bann deba, ikonpri pou ena enn lot lanvergir. Donk, mo espere ki gouvernman la pe tann nou ankor e pou vit, vit, parski kan mo koze, zot ekoute apre. Malerezman, apre, kan enn problem inn leve, lerla zot ekoute. Me bizin ekout avan problem, ou bizin avangardis, ou bizin pran laksion rapidman. E permet mwa, letan nou pe koz langaz, dir zot de mo kanmem lor sa bann ordir ki nou pe tande partou, ki li dan parlman, ki li andeor parlman. Zis pou rezim sa, mo bizin dir ki la, malerezman, nou ena enn minis ki apel minis Montaud. Dakor? Mwa, mo pa pou rant dan sa bann langaz, tou dimoun kone. Sa bann langaz ordirie ki finn servi, ikonpri a Rodrig. Me selman, le problem ke je soulève, MBC, bien sir, li pou pran la, me li pa pou kapav dir sa. Le problème que je soulève, quel est le rôle d'un ministre Montaud? Premie fwa nou ena sa dan Moris. E mwa, mo full pou ki li bon ena enn minis ki fer mentoring, responsab sa. Dayer, mo dir lopozision osi. Mwa, dan mo parti, bann tou bann dimoun, zot gagn mentoring, ena sa, enn responsab ki la pou fer mentoring. Mais quel est le rôle du ministre Montaud? Li met le sage, le plus sage des sages. E si sa Montaud la mem vinn avek enn langaz parey, mo pa le repet ditou, me zot tou pe tande la dan zot zorey. Ki bann parol ki inn itilize? Me kel definision di mentoring? E lepep, pourkwa koumsa li inbesil? Li pa konn tou sa, selman li ena so ler, li pa kapav azir ninport kan. Me mo panse, mwa, ki le gouvernman ki bizin revwar lasitiasion. Nou konpran, toultan mo finn dir ki petet Anerood Jugnauth finn fatige, et cetera. Me bizin fini, tire, retir li. Mwa, mo dir li bizin retir li. Li ti dir kan eleksion ti fini, an desam 2014. Ou kone ki so gran deklarasion, mo ti inpe inpresione. Mo bizin dir ou, so deklarasion ki li dir, mo ti a kontan terminn mo karyer an bote. Sa bote? Malerezman, ou erezman pou li, mo pa kapav servi sa bann mo vilger la, pou repet zot sa. Me mo dir zot tou, fer apel ek sa vokabiler ki zot tande. Mintnan, pena zis le minis Mondon, ou gete ki kan ou pe fer mentoring, me lezot swiv sa, dilo swiv kanal. Ou sipoze amenn bann zenn dan labonn direksion ou mentoring. Me le pli zenn, pli pros ki li, se so garson. Mo pa pou redir seki li finn dir, me li osi pa'nn fer komanter kan Badin inn fer enn senn vilger dan Lasanble, dayer sa osi nou kondane. Dakor? Me li ki li'nn dir? Ki fraz li'nn servi? Badin ti anbras so lame. Ki fraz li'nn servi? Ena enn dimoun dan enn radio, inn gagn de trwa zour, inn fer sa pwin la, mo'nn inpresione, parski lepep reazir, lepep reflesi. Li'nn servi bann term inakseptab. Li, Pravind Jugnauth. Dan so repons a Badin. E se enn pir malpropte partou. Me mentoring, ala ena mentoring. Kan ou fer dibien, ou explike, ou ena zoli, zoli lespri, li detenn lor lezot. Me ki manier bann zenn la pa pou fer bann taro lainn? Hein? Mo konpran sa fasilman. Pe partou laba, koumsa mem. Me zot al bien lwin, seki zot panse, zot. Taro la pas a laksion, li. Pa zis koze, li. Me, donk, permet mwa aret sa isi mem pou dir ke se vreman degelas. Lil Moris, nou sistem parlmanter, nou sistem politik, tou inn abese. A tel tit ke, bon, mo pa kone si mo bizin mansionn li, me selman ena enn ti group inpe sekter, kominal, inn vinn lor televizion. Televizion donn zot de zour, mo trouv zot petet pa. Mwa, mo pa kone si mo pou gagn sa tretman la. Bouk bann dimoun asiz la, trwa dimoun, dimoun koze, enn madam koze. Enn madam pe vinn, bon, zot atak Duval, sa zot zafer, hein. Sakenn ena so pwin-de-vi lor la. Me li pe defann madam Maya Noomunjee. Mo dir, letan madam la pe koze, mo dir sa madam la, be ou dakor ki li kosionn taro la, ou? Li pa'nn pran sanksion kont taro la. Pena zis taro la, ena lezot ankor. E taro la inn fonksionn dan lansint di parlman. Me mo dimann, mo fer enn lapel sa bann group sosio-kiltirel, et cetera. Kone ki pe koze. La li kler ki finn ena bann magouy politik ki deroule anba. Alor, e gouvernman pe ouver, mo pa dir, si mo ti dan gouvernman, mo dir sa bann zafer pa bizin pase sa dan televizion. Non, parski pe vinn atak lopozision. Alor, gouvernman krwar li pe gagn pwin, me malerezman, lapsikolozi e ot. Bann sikolog pou konpran seki mo pe dir. Telman gouvernman fer sa bann zafer la, tou bann bon kiksoz ki zot pe fer pe tom dan delo. Tou bann kote devlopman, mo pou fer si, mo pou fer sa, elektrolize, lot, lot, tou, dimoun pa pe get sa. E mo fer enn lapel sa gouvernman, ankor enn kout, rod bann dimoun de valer ki kapav donn zot inpe indikasion lor ki manier kapav remont lapant. Ena dezan ankor, si posib. Pa kone, parski ena bann lepe Damokles la, ou pe atann Privy Council, me teorikman, ena dezan. Ou pe anvi fer kiksoz, me ou pa pe trouve ki pe kil ou deryer, enn pa divan la, ou pe al 10 pa deryer. Semenn apre semenn, pe fer sa. Donk, vwala enn ti bout seki mo ti ena pou dir lor la, me mo pou fini inpe rapidman lor eleksion parsiel. Kouma mo dir zot, malerezman, inn swazir le zour de Gangasthan pou amenn Nomination Day. Lepep ava pran sa an kont pou kone ki manier bizin analiz latitid gouvernmantal an se ki konsern sa. Me li domaz, e ou kone ki ena inpe folklor parfwa dan sa isi la. E ou kone konbien parti ki al met kandida la. E ou kone ki kantite lopozision ena bann ti groupiskil partou, partou. Enn pake kandida inn fini anonse dayer. Nou, nou dir, nou, ziska preuve du contraire, nou finn travay ansam avek PMSD, me nou met enn de bann fason, bann stratezi de travay ki nou ankor pe negosie, e si sa marse, li pou kontigne. Me mo bizin dir ki nou, dan MTM, nou ti dir ki sa eleksion la, malerezman, finn vinn dan enn kou, dan enn depite ki finn, kouma dir, azir odela de so bann posibilite de refleksion e inn demisione. Nou ti dir pa bizin demisione. Se pa sa ki pou rezoud problem ni de Quatre Bornes, Belle Rose, ni de Lil Moris. Ena boukou fason travay dan parlman, me selman inn arive. Kone, apel sa joke dan nou manier koze, langaz morisien, non? Joke. Nou get, ale, demisione. E kalkil move. Politik, li demann boukou de koze, diskite, analize, ekoute, pran konsey avan ou vinn delavan avek enn desizion. Me la, li fini pran. Be eleksion bizin fer, nou dan enn demokrasi. Bon, mo felisit gouvernman kanmem pa terziverse avek sa. Li al dapre seki prosedir bizin dir. Sa bann bon kiksoz. Me selman, sa bann bon kiksoz la pa pe marse dan Moris. Bann move la ki pe marse pou gouvernman. Me se pa kwa li bon, mo dir, ale, li bon, li fer so travay. Me gouvernman finn desid ziska ler, ena ankor kelke zour, de zour konze piblik sa semenn la, merkredi, zedi, vandredi epi samdi, bizin depoz kandidatir. Gouvernman, dapre nou, ziska ler, pa pe met kandida. Nek lopozision ki pe met kandida, tou kandida lopozision. E nou, nou ti dir, dès le départ, nou, vedir le MTM, Mouvman Travayis Militan, militan san T, hein. Ankor mo trouv sa parfwa, ekrir militan avek enn T, nou pe koz langaz kreol. Kone, kouma mo fier, mo exprim mo fierte deryer la. Me nou parti, so nom li kreol, li, la, Mouvman Travayis Militan. Koumsa, se ekrir an kreol. La osi, li mete la. Dakor? Me Mouvman Travayis Militan, dès le départ, ti dir ki enn eleksion pe vini. Kouma nou analiz sa, nou? Sak parti pou koumans rakont ou, tann bann dialog ki pe ale, anfet, bann dimoun ki pena sa grander dam la, ki pena sa lintelizans ek sa nosion de demokrasi. Pa tou sa, me mazorite. La ou trouv, bon, enn fer so lansman kanpagn, pe koz bann zafer, pe fini lager, mwa mo pe dir ou kisannla ki pou vinn nimero 1 dan parlman. Ou pa ankor eli, mo papa ou. Okip ou eleksion dabor. Al fer tem, al koz ek dimoun Quatre Bornes, Belle Rose, dir zot ki ou reprezante ou. Me non, pe koumans koz partaz gato. Sa apel partaz gato, sa. Mwa, si mo ti dan plas Arvin Boolell, parski se Navin ki dir sa, mwa, si mo ti dan plas Arvin Boolell, mo dir, si mo vinn dan parlman, mo pou les Shakeel Mohamed kontigne. Li ki koumanse, kouma sef de fil laba. Kan eleksion zeneral vini, lerla nou pran desizion. Oh. La non. Mwa, mo rezonn koumsa. E zot tou kone dan sa parti la, konn. Me isi pe vini, inn amenn dimoun depi ansam lantie Lil Moris, tibout, tibout. Apre pe vini, e koz seki mwa mo pe dir ou la. Sa eleksion la, ou bizin met ou dan plas de lelekter de Belle Rose Quatre Bornes. Eski li mank enn depite la, wi ou non? Larepons e wi. Li ena zis de depite. Enn Duval e lot se Ramano. Me trwaziem la, li pa la. E donk, li bizin. Li mank enn, wi ou non? Larepons e wi. Li bizin so depite, wi ou non? Mwa, mo enn elekter Kabine. Wi, mo bizin mo depite. Pa kapav partou Moris ena trwa, mwa mo ena de. Dakor? Me mo depite la, gouvernman pa pe met. Si gouvernman ti met enn kandida, si kandida la eli, sa osi enn lot eta, be lerla ou, li kapav al travay, li pou dir ou gouvernman la, li pe enn depite gouvernman, pe pou ena devlopman, etsetera. La ki depite lopozision kapav dir ou mo pou amenn devlopman la lor Belle Rose, Quatre Bornes la? Kisannla kapav dir ou sa? Personn pa kapav dir ou sa. Lot problem pou sa depite, pou sa elekter nimero 18 la. Sa kan enn pou eli, non? Par ki ka de figir ou kapav dir personn pa pou eli? Enn bizin eli la. Kanmem who it is. E ena swa 10, 12 kandida, enn pou eli. Dapre mwa, sa enn ki pou eli la, li pou eli avek mwins ki 10 000 vot. Wi ou sa? Li pa kapav gagn plis la. Parski sa vot la pou divize. Abstansionis mem pou ena enn kantite. Mwa, mo pe apel dimoun kanmem bizin al vote. Kouma demokrat, nou bizin dir, eleksion vini la, ou pa dakor, ou al vot nil. Me ou bizin fer sa zefor pou ou al dan lirn, ou al dan voting room, ou al cast ou vot, ou gete ki ou pou vote. Me napa abstenir, li enn febles de la demokrasi. Bon, tou sa bann dimoun la, labstansion pou pran enn bon parti, letan ou reste la, ena ankor 48, al met 50 000 dimoun la. Letan ou tir abstansion, letan ou met 10 parti, ladan ena kat, sink parti ki ena apepre mem lanpler. Letan ou divize, be ou pa pe trouve ki manier kapav fini plis ki 10 000 vot. Li pou mwins ki 10 000 vot. Aster mo poz lakestion. Se sa ki, malerezman, Badin pa finn realize avan. Ti bizin, tou sa bann pwin ti bizin, bann dimoun ki ena lekleraz, ti pou vinn dir sa. Si ou pena plis ki 10 000 vot, savedir ou mazoriter dan sa sirkonskripsion la, ou eli, me eski ou mazoriter la? Non, ou minoriter. Me avek ki fierte e kouraz ou pou vinn dan Lasanble pou dir mo pe koz lor non sa? Nou dir, 80 % dimoun pa'nn vot ou, matlo. Ou eli ek 20 % vot la ki pe vinn koze. Enn sans, ou gagn enn lokazion. Dakor? Enn lokazion, enn loportinite vini, ou sa rant ladan, apre enn de vot vinn anplis lor ou latet ki pou lot ladan. Donk, vwala le problem, lakoz sa ki nou ti dir, ki eleksion la pa ti bizin, li vini, wi, me li, Quatre Bornes e Lil Moris pa merit sa. Selman, la demokrasi etan, il faut jouer le jeu. E mintnan, mo fini pou dir ki nou ti fini donn bann kriter. Bann ki anvi, dan sa konzonktir anormal ki mo fek dekrir la, bann ki anvi poz kandida, ki li parti, ki li lor zot non personel, mo ti dir ki nou bizin analiz enn, premierman, sirkonskripsion la, as it is standing now. Dezieman, nou bizin analiz sirtou si nou bann parti ki nou pe prevwar pou lavenir, kouma lavansman nou pei politikman. Nou pa'nn dir ki bizin 30 % madam, nou pa'nn dir. Hein? Nou pa'nn dir ki pou nou fer 30 % madam, e li pli valab ankor ki dan sak sirkonskripsion, enn lor sa trwa la bizin madam, nou pa'nn dir. Me kot madam la? Ena de parti inn met madam, mo felisit zot. Me an zeneral, pena. Me nou, nou ti dir, sa kandida la, li bizin enn madam. Parski Quatre Bornes, Belle Rose, ena de misie ki pe sieze dan parlman. Aster ou donn enn trwaziem misie kouma enn lokazion la. Bann parti politik ki bizin ouver zot lizie, ki bizin madam. Nou, nou dir dan MDM, pou lakonzonktir, parski dan lepei, eleksion zeneral, pou bizin enn mix. Me dan lakonzonktir, li bizin enn zenn. Mwa, mo pa poz mwa kandida, mwa. Mo oule pous enn zenn, mwa. Mo pe rode la. Li bizin enn zenn, e mo ti pou bien kontan. Malerezman, PMSD pa'nn met madam. Nou pe travay ansam, hein. Me selman, mwa, mo ti dir, dayer, avan PMSD met so kandida, mo ti fini dir, nou prekoniz enn madam, nou prekoniz enn zenn. Bon, li bizin pou lakonzonktir, pa obligatwarman, me li bon si li enn profesionel, e li bizin enn madam zenn ki ena enn ti karyer politik ki donn li sertenn lexperyans. Sa osi, mo ti dir. Parski kote MMM, ena enn kandida, me selman karyer politik, aster pe demare. Me ou pou al reprezant dan enn konzonktir difisil dan parlman, kan ou ena deza enn soz politik, donn ou enn plus point. Dakor? Bon, sa, ena enn trwaziem madam, nou pe dir de parti la, esansielman. Wi, dakor? Bon, ena ankor, samdi, nou kapav trouv ankor madam vini, hein. Dakor, samdi kan pou ale la. Me selman mo pe koz zeneralman pou bann parti ki ena enn pase politik, epi zot pe prozet dan lavenir. MMM ladan, MP ladan, Parti Travayis ladan, ek Parti Morisien Sosial Demokrat ladan, tou sa bann parti la, ki nou pe dir? Nou pe dir enn Lil Moris, fo fer otreman. Savedir, me otreman la, ou gagn lokazion met enn madam, ou pa mete. Me kot otreman? Li dan parol, li pa dan aksion. Donk, dernie kriter ki nou dir, pou sa eleksion la, hein, tann mwa bien, mo pa pe dir pou toultan. Pou sa eleksion la, li ti pou bon dan lintere de lapopilasion morisienn ki sa kandidat zenn, madam, profesionel e ki ena enn pase politik rekoni, ki sa dimoun la, li pa ti apartenir a enn ierarsi familial. Ane ki mo dir la? Pa pran, mo dir, bon, la, me zanfan kapav poz kandida. Me mo pa kapav pran li kouma enn lexanp. Me mo le dir, Duval, so garson deza depite. Me, pou et fran, la mo trouv madam Jadoo, Neeta Jadoo, pa pe, erezman, se lafiy de Ramdass Jadoo. Donk, ena enn ti soz familial ladan. Mo pa dir pou toultan, hein. Mo dir pou sa enn fwa la, parski mo pa trouve kifer ki enn dimoun, swa li ena enn so bann eritie anvi fer lapolitik, non, pas kouma tou dimoun ti fer. Pas kouma tou dimoun. Al fight, al lager, al explike. E si dimoun kot ou pe fer la, bizin lapopilasion la. Me dan sa eleksion la, mo panse, ou kone, li vinn enn kritik an mwin. Alor la, mo pe kritik sa. Dir, wi, be kifer, pa ti ena lot apar enn dimoun ki ti deza dan MMM, so zanfan? Pa ti ena lot? E la, mo pe dir Travayis. Li ankor ena 5 zour. Nou pa la pou al met lord dan so parti. Pa nou rol sa. Me selman konsey nou gagn drwa done. Dayer, mwa enn travayis, mwa, nou parti travayis. Mouvman Travayis Militan. Dakor? Mwa, mo ti pou dir, reflesi. Ou ena 4, 5 zour. Fer Arvind konpran, li pou konpran bien vit. Sa mo kapav garanti. E met enn madam zenn ki pa apartenir a enn fami ki deza dan politik. Sa, si se sa bann kriter la, noumem nou kapav konsidere, se pa kapav donn zot enn koudme la. Tande ki mo pe dir? Noumem nou kapav konsidere, pa, hey, bann la met enn madam, enn ti anvi met enn madam, anou reflesi. Parski letan mo gete la, mo pe trouv, bon, ena enn de madam ki pe satisfer bann kriter, enn de dan bann kriter, me pa tou. Dakor? Nou pe mars avek, anfin, nou pe travay avek PMSD. Selman mo dir sa, bien sir, me si mo pe met enn kandida om, nou ti pe dir madam. Bon, nou pou gete dan lafin, parski nou bizin pran enn pozision kanmem. Me li ti pou ideal si nou ti gagn madam, zenn, profesionel, ki apartenir enn tipe dan lasfer politik, ki deza ena sertenn responsabilite, e ki pa apartenir a enn fami politik, kouma dir papa, mama ti lao, ti fer politik, akoz sa, li gagn zanfan. Ala seki mo ti pou dir, mo fer enn lapel ki, kouma dir, bann dimoun servi zot bann parti. Pa trouve dan komansman mem, ofisielman, pa ankor ouver, ouver samdi, me pe tann bate, pe tann violans, pe tann bann explikasion inkrwayab. Me personn pa pe vinn delavan pou dir ki sa depite la pou al fer dan parlman. Sa, nou pou vinn definir sa apre le samdi, hein. Nou pou ena enn prosenn konferans de pres lasemenn prosenn. E la, tou kandida inn fini, la, nou pou vinn zis lor eleksion, e nou pou dir ou ki sa kandida la sipoze al fer dan parlman, dan konzonktir aktiel. Parski definitivman, si gouvernman pa mete, li pa pou enn depite gouvernman, sa. Li pou enn depite lopozision. Me ena enn pake travay li kapav fer, li osi. Mwa mem, konbien fwa mo'nn fer bann travay tou an etan dan lopozision, bann travay remarkab. E pa dir mwa ki, kouma dir, li initil, sa eleksion. Pa vinn dir sa. Sa eleksion la kapav rann li bien itil. Mersi boukou.